Rahun kmanek no ksolok bensaun Na'i Maromak nian, naksulin husi selebrasaun lulik Tríduo Paskál nian ba ita hotu-hotu. Ba maluk rona-na'in GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk sira, iha loron kmanek, loron ksolok, kalan Roma nian, ha'u konvida ita-boot sira hamutuk ho ha'u hodi reflete Jesus Kristu realiza ninia glorioza redensaun ba umanidade liuhusi nia terus no susar ne'ebé sai triunfu ba salvasaun umanidade nian. Maluk sira, ita tinan-tinan selebra Sábadu Santu ou Vijília Paskál Na'i Maromak nian, katak selebra kalan Roma nian. Ne'e duni, ita haree leitura selebrasaun lala'ok iha Sábadu Aleluia ou Vijília Paskál nian la hanesan selebrasaun eukarístika baibain. Basá ita hahú ho selebrasaun liturjia Roma nian, ne'ebé ahi iha uma-kreda laran taka mate hotu, hodi reflete katak roman boot ida sei lakan hodi leno kalan nakukun ne'ebé taka umanidade nia moris, kalan ne'e katak sala. Ne'e mak wainhira sunu lilin hodi lori la'o tama, amu lulik dehan roman Kristu nian. Sarani sira ho neon maka'as, ho laran maka'as, ho lian ne'ebé nakonu ho ksolok, dehan roman Kristu nian, Kristu Jesus ne'ebé moris hi'as. Ida-ne'e hatudu fali ba ita katak ita loroloron, ita haree tinan kotuk to'o tinan ida-ne'e, ita moris iha roman ka, ita moris iha kalohan ka, ou ita moris iha nakukun nia laran. Ida-ne'e lori ita atu reflete katak selebrasaun ida-ne'e sei iha signifikadu ba ita, sei lori mudansa radikál ba ita wainhira ita selebra ho fiar katak ha'u selebra triunfu Jesus Kristu nian. Hafoin tuirmai segunda parte ita haree iha liturjia Maromak Futar Liafuan nian, ne'ebé ita sei rona leitura sira naruk ko'alia kona-ba esperiénsia povu Israel nian iha domíniu Ejitu nian. Ne'e duni maluk sira, kuandu ita selebra Sábadu Aleluia, ita selebra mós ita-nia esperiénsia, ita haree fizikamente, politikamente, ita mós koko esperiénsia ida hanesan povu Israel. Maibé ida ne'ebé hametin ita, mak ne'e ita selebra roman foun nakukun nian, ne'ebé haroman nakukun lori ita ba roman foun Maromak nian. Hafoin iha terseira parte, ita hala'o buat ida naran leitura ou ita dehan katak ita-nia proklamasaun batizmu nian, renovasaun ita-nia fiar, ne'ebé Na'i lulik sei husu ba ita, ita hafoin hikas fali ita-nia batizmu hanesan loron batizmu nian. Katak ita presiza loroloron hafoun ita-nia an atu moris iha roman Maromak nian. Tanba ne'e mak Jesus dehan, imi mak roman rai nian, imi mak masin rai nian, imi mak roman mundu nian. Ita haree katak ida-ne'e mós, wainhira vizita pastorál Sua Santidade Papa São João Paulo II Tasi-Tolu mensiona mós ida-ne'e. Katak imi mak roman mundu nian, imi mak masin rai ninian. Katak loroloron ita buka sai ida-ne'e. Basá ita hola parte iha misaun Kristu nian, hodi sai roman, sai masin ba ema hotu-hotu. Hafoin ita haree katak hosi ne'e mak lori ita neineik-neineik atu tama, hodi halo komemorasaun ida ne'ebé íntima liu katak selebrasaun parte Eukaristia nian. Hafanu ita dala ida tan, konvite Jesus Kristu nian, hola parte iha selebrasaun lulik Eukaristia, ida ne'ebé katak selebrasaun perene lulik Na'i Maromak nian iha ita ema. Tanba ne'e mak ita la rona de'it Maromak Futar Liafuan, maibé Maromak Futar Liafuan ne'ebé halo an ba mane, halo isin ida, no klamar ida iha Maria Virjen, hodi sai hanesan sinál, sai hanesan prezensa moris iha kreda ba umanidade tomak, liuliu ba ita ema fiar-na'in sira, Hanesan ida ne'ebé hanaran an, ha'u ema katólika ou ha'u ema katóliku, katak prezensa perene Kristu Jesus nian ne'e liuhusi Eukaristia, ne'ebé ita selebra, katak ita hasa'e asaun de grasas ba Maromak. Ne'e duni maluk sira, ita haree ba pontu haat ne'ebé ita foin rona daudaun ne'e, renovasaun batizmál. Katak ita konverte ita-nia an ba Maromak. Husik hamamar ita-nia fuan, hamamar ita-nia an tomak, atu bele simu duni konversaun fuan nian, hodi soin selebra Páskua ida-ne'e, lori moris foun ba ita, wainhira ita mós buka nakloke hodi koopera grasa Maromak nian, liuhosi kbiit Maromak Espíritu Santu nian, hamutuk ho Virjen Maria. Hafoin ita haree husi ne'e, sé mak hetan loloos Kristu ida ne'ebé moris hi'as iha rate ne'e sé? Feto sira, fiar-na'in sira, aten-brani, neon badinas, laran manas, hanoin hikas fali Kristu Jesus ninia hanorin sira. Ita haree katak rai sei nakara hela de'it, feto sira-ne'e la'o ba Jesus nia rate. Tanba sira hakarak lori mina-morin tau ba Jesus nia futar isin iha rate. Wainhira sira to'o iha ne'ebá, saida mak akontese? Jesus la iha. Anju rua mak tuur hela iha ne'ebá, hena mutin ne'ebé falun Jesus nia futar isin, iha hela baki leten. Sira husu: Ami mestre tau iha ne'ebé? Sira hanoin katak na'ok-teen sira mak na'ok tiha karik ba tiha fatin ruma karik. Ne'e duni maluk sira, katak Maromak tau ita, fó ba ita kbiit Maromak Espíritu Santu nian, atu koopera, atu hanoin. Tansá mak ita tuur triste hela de'it, tansá mak ita tuur mamon hela de'it, ou tuur mak mamun malu hela de'it. Ida-ne'e dehan katak, ha'u la hadeer hosi ha'u-nia nakukun. Ha'u la husik ha'u-nia an ne'e roman Páskua nian, haroman ha'u, hakbiit ha'u, atu hateke ho matan foun ema sira ne'ebé ita moris hamutuk, no ema sira seluk ne'ebé ita hasoru ita dalan. Kuandu mundu roman Maromak nian, liu mós hosi ita ida-idak nia prezensa. Tanba ne'e mak Jesus, imi sai roman mundu nian, no imi sai masin rai ninian. Maluk sira, tanba ne'e mak ita presiza fó nafatin importánsia ba ita-nia vida espirituál, iha família, iha uma laran, moris iha dalan ne'ebé di'ak. Tuirmai ita haree Maria Madalena hakat ba jardín hodi buka nia Na'in. Nia hetan Jesus iha ne'ebá, maibé nia la rekoñese, tanba nia matan sei taka hela. Nia fiar ne'e seidauk to'o iha ne'ebá. Nia hanoin katak jardineiru ida, ne'ebé nia husu: Na'i, se ita hatene karik ha'u-nia Na'in tau ne'ebá, hatete mai ha'u atu bá tau. Jesus dehan: Maria. Nia rekoñese Jesus nia lian, nia dehan: Rabuni, Mestre. Katak maluk sira, Páskua lori ita ida-idak atu buka nia, to'o hetan, hodi rona nia lian rasik, rekoñese ita-nia Mestre, ita-nia Maksoin. Nia hatene ita, nia bolu ita ho nia naran. Nia bolu ita, nia hadomi ita, nia bolu ita, nia haruka ita. Maibé husi parte ita-nian oinsá? Ho fiar metin katak Páskua ida-ne'e lori moris foun ba ita hotu-hotu, atu rekoñese omnipoténsia Maromak nian iha ita-nia vida loroloron nian, Kristu ne'ebé moris hi'as, ita hotu-hotu moris hi'as iha domin Maromak nian. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigadu wa'in, no Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.